Nyob zoo na cov phooj ywg na, daim ob tawm tshab tshab li na, es mus nrug saib daim ob saib zoo li cas na, peb yuav nce mus saum lub rooj dab tuag tshaib dawm tuag no na, peb tuaj txug nce pem saud pw no lawm ces tuaj neeg coob tshaj plaws li na. Es mej caum peb qab mus saib saib thaij saib zoo li cas na cov phooj ywg thiab cov nam cov txiv thiab cov nkauj muam yawm yij na. Ntawm no ces ntuj tsaus huv huv li xwb na. Ntawm no ces muaj cov tuab neeg tseem ua yeej yam na. Peb tuaj ntau plaws rau pem saud phem sab tsis no na, tseem tsam no ces pum tshaj plaws li na. Rau lub tag no ces tuab neeg tseem coob coob thiab li ces ua yeej yam nrog no na. Ces peb Nyab Laj ces hu ua Vaj Nyem no na, tab sis mas yog rau pem qhov teb chaws ces hu ua yeej yam no yog hu ua cas no kuv tsis los hnov ces tsis saib na. Cov nram lub tag no ces yog cov tuab neeg coob coob ua yeej yam es tus txhij khaws cov tuab neeg nce mus saum lub rooj dab tuag tshaib dawm tuag no no saib na. Tau ntawm thaum ntawd ces muaj cov dab tuag tshaib dawm tuag no no na, tab sis mas nim no ces peb Nyab Laj tis lub npe hu ua Fas Xi Paj no na, peb Hmoob lus ces hu ua Roob Phaaj Lis Xaab no na. Ces mej cov tuaj teb chaws tuaj ces mej cov hu ua dab tuag tshaib dawm tuag no ces mus tham tsis paub na, puab hluas tsis paub na, puab laus li paub thiab na. Nws yuav mloog qhov kws yog hu ua lub rooj Fas Xi Paj no ces hais li luag paub na, los yog lub rooj Fas Lis Xaab no na. Wb coj peb nce mus tom rau saib txog tom rau lub rooj tom rau hav no saib ntxhaaj li cas na cov kwv tij Hmoob na. Tom no ces ntxhaab tshaj plaws li na. Hais no nrov ces ntxhaab kws ntxhaab li xwb na. Cua ces nrov vwg nrov vwg xwb na. Hais nrov ces ntoo ntxeev loj rau nraag hauv lawm na. Cua nrov fwv nraum tuaj xwb na. Tim tej no ces thaum yog tsis tau ua ces txhaj kawg li na. Kuv coj peb nce mus pem saud na, nce pem saud lub taj taj no ces kuv rov thaij pem tom tas li xwb na. Peb cov nkauj Hmoob ces tuaj coob tshaj plaws li thiab na. No kab tab xab xab li no xwb na. Cov hluas nkauj nyob rau Nyab Laj teb na, cov no na. Mej tus twg xav ntxag hluas nkauj xav coj hluas nkauj tuaj tsham rau pem saum lub roob xab xab no ces zoo tshaj plaws li na. Coj hluas nkauj tuaj ib zag pem saum lub roob xab xab no ces hluas nkauj ncu ib tam neej na. Es mej twg muaj hluas nkauj hluas nraug no ces coj tuaj ua si pem saum lub roob no na. Daim tej no ces tej no ces tab tom nce xwb na. Tim saud ces tshuav plig kawg thiab na cov phooj ywg na. Peb saib zoo no ces pab kuv nas nta kuv ntawm no thiab, nas lub tswb laj laj ntawm no thiab nawb. Nce pem saum theem xaj no ces pum tshev dub zoo rau tub tim ub xwb na cov phooj ywg na. Theem xaj no ces ua tas xaj lawm na, ces pum cov tuab neeg uas yeej yam thab txuj hlua pob tawb nqis puag no puag nram ub na. Tab tom nqis no nram ub no nram ub no tuaj pem no na. Lub pom pob tawb ces nyob tom nraud tuam kav hlau no na. Saib nawb, cov tuab neeg ua yeeb yam ces ua tag ib npaij ces nrov los ua ib npaij lawm thiab nawb. Pum lub pob tawb ya yaa tom no tsis pum na, lub pob tawb no ces rov tog qhua rau rov tim ib kab xa pa ua tuaj na. Qhov mas lub tseem ncia ncia li tuaj thiab na. Ua lub tseem tab tom thauj tuab neeg tuaj thiab na, tuab neeg ces hnub no tuaj coob tshaj plaws li na. Thaum li no xwb na, es kuv rov tig rov pem no saib pem no zoo cas na. Peb yuav mus no rau peb sau lub tsev no, ces li nce tuaj kev dub dub no rau puag pem u lawm na. Xov no ces Fuab Dawb Vog, xov no nyob ib nta Fuab lawm thiab na. Peb nce thoob plaws no ces nce ntxhaaj kws ntxhaaj na cov phooj ywg na. Hais nab pem xov ces muaj ib qhov dej no lug lug tim no hab. Hais no nce ces hu ua nce ntaiv ntuj no na. Ntawm no ces yog ib yam nce ntaiv ntuj na, ntxhab ntxhab tawm plaws rau pem xov muaj tus yawm txoov laug nyob pem xov no thiab. Ntawm no ces muaj lub tsheb, leej twg mus tsis tau no los caij lub tsheb no mus na. Caij lub tsheb no mus pem xov roob na, lub tsheb no yog tom qhua mus pem xov roob xwb na. Nto plaws rau xov lub taj kws yawm txoov laug nyob lawm. Mej saib yawm txoov laug na, yawm txoov laug ces luj tshaj plaws li. Luj kws luj tiag rau kwv tij Hmoob na. Leej twg khuj luag nraug thiab khub nam txiv ua muaj dab tsi npau suav dab tsi los ces tuaj kaum nyeem khaws rau tus txoov laug no na, es txoov laug li mas pub koob hmoov rau mej na. Hais no pem xov ces tuab neeg tseem mus coob tshaj plaws li xwb na. Kuv tsom txoov laug mej saib. Ib cov nkauj Hmoob tseem tuaj coob coob rau ntawm no thiab. Ntsis mej kuv yuav nkees no mus hauv lub tsev no tom hauv ces mej saib saib zoo li cas na. Ntawm lub qhov rooj na. Lub qhov rooj no ces rhais paaj zoo nkauj tshaj plaws li na. Tej paaj no ces daj nruv xwb na. Ob hnub nyim no tsaj hais ces daus hlub hlub ces tej no daus puv nkaus tej no tsis tsis na, sis mas ces nroj tsuag no tuaj tsis tuag thiab na. Ntawm no ces tia mus rau sab Lais Cau lawm na. Cov kwv tij Hmoob thiab Nyab Laj thiab txhua txhua haiv neeg rau saib coob tshaj plaws na cov kwv tij na. No na, kuv coj mej nkag mus tom lub tsev no saib zoo li cas na. Lub tsev tom no tsev pob zeb xwb na. tawm lawm na, tawm plaws sab nraud lawm ces tsis muaj nas no ces yuav mus tsom me saib thaij me saib kev no puag puag tom ub na. Ces tuaj txug ntua tom nraud no lawm na, ces tshaj twb lub roob no ces cov ntoo no ces zoo nkauj tshaj plaws li, ces cov paj laj vas daj zoo nkauj no na. Ob no ces daus hlub hlub li xwb mas, hom ntoo no tsis tuag thiab na. Hom ntoo to sab no ces thiab tas, pib ntoo chaw pem ces yog daus hlub hlub no ces hom ntoo no daj taag li lawm na, tab sis mas ntoo tsis tuag thiab na. Pem xov no pem xov roob ntau na, ntau yuav zom tom no mog na, na. Txuj kev tim no ces yog lub tsheb thauj qhua nce toj nraud tawm plaws pem saum roob na, muaj thaj puab yawm los puas los ces nws mus tsis taus ces nws caij lub tsheb no nce toj rau pem na. Lub tsheb nce toj pem xov ces ntxhaab kws ntxhaab xwb na, tab sis mas lub tsheb no mus nrov rhev lawm xwb na. Txuj kev no ces mus tab tab no puag tim no rau nraj no, puag tom no na, peb tuaj tom tuaj na. Peb tuaj puag tom tsom tsom na, tsis dawb dawb tom laj laj tom tuaj na, dej kawg li phooj ywg. Peb mus nov tom na. Ntawm no ces mus nov tom ces tseem tshuav ib tug kev rau tom no ces coob tshaj plaws nqis nqis nce nce tom no na. Mus ua ciag ces rau nraag roob no thiab na. Saib tab dag kiv ntawm no thiab nas lub tswb ntawm no na, es kuv ua daim tshab tshab daim piab tshab tshab me saib na. Ces ntawm tus ntawm no xwb ces nce toj tshaj plaws ntawm na, es kuv yuav xaus daim ob li no xwb na, es me ntsis saib daim piab thiab pab kuv nas dag kiv thiab pab kuv li kiag na, es kuv tso daim piab tshab tshab rau tom tus ntsis saib na, ua tsaug.